na kami biyan. Di pa nga to niya, di na ko kakitaan niya. Tudukay na yung concentration yung ikilan niya adlaw yan. So, dukay na kikita niya. Yato na. Kikita niya na yung kahalan. Kabasarukal yaw mahadid. Yan, mga katawag ng Quran. Abu paparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama nuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw kau magbista tuod batin Allah subhanahu wa ta'ala naligap na dahil nga mga kakahinang mangi sin mga tauan niya ya. Ba't mangmukid ay mga tauan niya ya, yaon da sila halong karayawan lumbi mga okay na yung sila bisa di magsambayang wayron na mga napindahin kahalan yaon da long alta yaon da kawasa nabukon ini mga kataw tayo manghuran in amuin basis sin amuin kasanyangan tarin di hadunya atau in paruntungan tarin di hadunya ada pun in paruntungan tarin di hadunya amuin makapatok kita sin hidayat ng Allah subhanahu wa ta'ala makapag-ibadat kita. Ada po yung mga kawasayan in alta yan na iyan magliw-liw manusia antara si manusia para man sin Allah subhanahu wa ta'ala inna wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas in mga yadlawan dan di dunya ini dan ini pagliw-liwhon na mo antara si manusia na iyan parkala dunya pagliw-liwhon yan mga kataw tayo mangkuran nabukon yan in amuin basis in success in tao in success in tao amuin tao nagsadya siya sin kamatay niya yan na ayaw ko magdistabat in Allah subhanahu wa ta'ala naligap na din ang makakahinang nila innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Bunal to din Allah subhanahu wa ta'ala piatara sa usadja sila way pa sila piaratungan sin siksa pialayam-layam sila sampai mabutin adlaw amuin mamuliat na in pangatod nila mamuliat na in mata nila mga kataw tayo manghuran yaunin lilikat mamuliat mga kataw tayo manghuran nabiyaning kahalan napabilay manusia hati niya biya in pangatod niya himait na biya dukaing ninkuan niya na niya today nga mga alamat lang sa mga ulama at inawapat na in manusia wa burudatihi ibansin amuin kahalan amuin humagpay na yung pamaranan humagpay laong pamaranan sa buhirun na wang kita'i napasihi sarta wayroon na nabugto na yung napas wayroon na mga katote manghuran iniday nga mga alamat atin niya kiwan itong si mga ulama bangsaw pama atin niya wala mga narapa mga kuwan pa ospital na ingatan tayo yung kahalang gaya ingatan tayo yung kahalang sa adakala maunit isabyan natin niya makaligo kita biyan at ang makasakot kita sintaw buhi ati biyan na maunit parkala biyan kusang tara ingat doon bangin tao at niya wayroon na dahil doon kanyan palnyawahan na mga kataw tayo manghuran in amuin kamatay ini biyabayta sin Allah subhanahu wa ta'ala wayroon makaingat sin tampat sin zaman bangko no datungan in manusia sin kamatay niya buat malainkan Allah subhanahu wa ta'ala ra in tukod makaingat in hikmat din dito hatong hasupaya in manusia dahon daran siya magsadya sin kahalan niya sabdi niya matuwila bangko no mawapat diyan sa bang matuwila sin manusia bangko no siya mawapat tanto na sadya mga kataw tayo manghuran na bangin tao mag-inang sinanggal sara bang mga kabulan dakuman in lukay niya kingatan yan mawapat na pang kabulan dakuman na mag-uus-us na magtawbat na yan di na mag-iga masjid magpaba na sa simpungot niya magkupya na magtawbat na mga kataw tayo manghuran sa kingatan niya sa adap ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil mga hikman niya hasubaya di kaingatan makapagsadya in amuin bar iman sin kamatay niya parman sin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma tadri nafsun mada taksibu gada iban di kaingatan di abutan sin pangingat sin hambuk ginhawa bang uno in mausahan niya
magkonsum yaw. Daw si mga tao magmumungkir pa mga ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala na law niya inayat ini law niya di kami law niya kumakad sa law niya kaya ingatan na mo law niya amuin kuan upaman niya law niya bang mga naghihinang law niya na magkonsum maggadji na ingatan ko law niya gadji ko matabo ko biya ini law niya ingatan ko law niya ridjiki na bukon mga kataw tayo manghuran amuin usahay ni maluag siya maluag sa mga kataw tayo manghuran mausaha mo karayawan mausaha mo alta tartanto biyan alta ihutang tabiyan kunin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib siyo si magmabuha pa Allah subhanahu wa ta'ala na hinangan sin Allah subhanahu wa ta'ala siya lawang hikakuha niya din katan amuin ka problemahan niya kasimpitan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib iban rizki yan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin amuin wala niya na angan-angan bangday diin amuin rizkiin wala mo na angan-angan long ta mag na pikil niyo mga kataw tayo manghuran unoy mataod amuin rizki hati niya wala na angan-angan atawa amuin rizki murattab hati niya amuin gadji biyan bulan-bulan pagdato na biya upama niya ibutang ta mga dua nga ibu in gadji sin tauyan naman jari haadlaw matabok niya ang kabulan biyan manjari niya tumatabok hang kaadlaw atawa labi pa hadukay adlaw rizki sin Allah subhanahu wa ta'ala na wayroon makaingat niyan buat malainkan Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga sa abiyat tuwin mataod amuin hati niya rizki sin Allah subhanahu wa ta'ala di tamangan naman bangdaing diin yan bangdaing diin di tamangan ding hawnutain amuin punan niya ini tagaha na sadya dumatong kay mo bangkaw nagmamabuka na ba Allah subhanahu wa ta'ala adapon bang imano siya di na magmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala na biyayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam innar rajula la yahrumu rizqa bidhanbi yusibuhu kunna tudin ang usog lamod na yung babae maharam ka niya in rizki sin Allah subhanahu wa ta'ala sawab sin dusa magkahinang niya aon na dumatong ka niya hati niya long ta budget ng Allah subhanahu wa ta'ala rizki sa waktu iminang silang kalsara maharam niya ito ka na kataw tayo manghuran maharam ka niya hindi hay ni makawatan niyo hati niya in karayawan atawin kang iyan jumatukato bukun sa daing hauno-uno sumagawa daing nga kakahinang sin amuin pang laugi pang anya si mano siya papabaran niya mismo maharam niya ito mga kataw tayo manghuran wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut iban di kaingatan abutan sin panghati sin hambuk ginhawa bang hawnu gumi tampat in siya mawapat mapatay di kaingatan innallaha alimun khabir kunatu din Allah subhanahu wa ta'ala sangat makaingat sangat amuin manumbasi sin amuin kakahinang sin kita niyo nabihan mga kataw tayo manghuran atin yang kansalong si mga ulama in dunya ini wayroon naggaranti patiap-tiap hang katao bat in siya makahasil dunya sumagawa bang mo kita ng kahalan si manusia mag-apas-apas sila pagtuyuan nila main kan in dunya kabuhi dunya wayroon naggaranti si uda siya magtuyo atawa di magtuyo man mahasil niya yaon sumagawa in kamatay atawa adlaw akhirat wayroon to dapat tanto dumatong kanya sumagaw imano siya pahil-pahilon niya parkala amin parkala wayron to dapat datungan siya nabiyan maka inu-inu magkabuka mga katutan Quran pansalong si mga ulama annasu niyamun paidamatu intabahu in manusia in kahalan niya di sa pantun na tutug apabila siya datungan na dagpakan na sing kamatay hampas siya makasayo makawati siya yari nyatay nati ako Allahu Akbar yamin makabuka mga kataw tayo manghuran biya dalawang si mga ulama sin manusia natutog na nakainup siya in panghati niya bunal ni takainup niya yaon sampay hati niya maghibal na sa takainup niya kaya manan magbisara na siya itong takainup niya kaya na naman niya sa pantun sa bunal jimatu na biyayan puno siya tumaka sayo
Maka ingat, sin amuin inya tutaka inugda, bang siya makabati na. La ilaha illallah. Bang marayawin taka inug niya, makaunaw na siya mga kumakatug, jadi pa makatug. Sa di na naigning karoon niya. Bang mangi, alhamdulillah, kung dati kong na. Makasayo sa mga makabati na intaw rin diha dunya, kung no siya makasayo, amo intaw ligap, bang siya datungan na dagpakan na sing kamatay. Nabiyan mga kato tayo mga yung mga ini, piyahati na kita asal, matarang kato, dahil nga sabat yung taliyon tamarayaw, hati niya, pikilun tamarayaw, di tanyong subay kalupahan. Kaya Rasul sallallahu alaihi wasallam, nag-ubaya-ubaya tuod, aktiru min dhikri hadi min laddat, patauran niyo, amuin, pagtumtum nyo sin mang lulubo, sin amuin kasaddapan. Uno ini, amo na yung kamatay mga kataw tayo manguran sa buhay roon doon dapat dagpakan intiap-tiap ang kataw rin kato na niyo. Buhay roon dapat mga kataw tayo manguran. Nabiyan, yung kahalan niya mga kataw tayo manguran, ang buong paparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, ay na matakunu yutrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyada. Hauno, misan hauno pa, hauno yung kaaunan niyo, binaybayan, lugal, dagbakan da kamu, sin kamatay bang amuin, mabut na yung ajal niyo, misan pa yung kaaunan niyo, halawm sin, atin niya, apis, kamdus da kumanyon. At halawm pahalas kam mga kataw tayo manghuran. Di yan, dagpakan da kamu, abutan da kamu sing kamatay, walau kuntum fi burujim musyayyada. Isan yung baka mo halawm sin amuin siminto, atin niya mapahon, madakmo da kuman yung kalong bangkaw, abutan na sing kamatay, wayron dapat amuin dagpakan kaw, abutan da kaw tuod. Nariyat mga kataw tayo manguraning kahalan, sin tao, atin niya, piyahati kita asal sin Allah subhanahu wa ta'ala, sin amuin, way dapat datungan kita nyo amunain kamatay. Kaya hindi hay ni mga kataw tayo manghuran, atin niya, tagnaantan nyo yung at pagnilay, sin amuin, Kitabul Janaiz sa Umdatul Fiqh. Inyat to, mga kuhan lang ta, introduction, sin amuin, kahalan, sin bisarang tanyo amuin, sikyuan ko niya cellphone ko, hati niya, piyata ko na dyan page niya, sabay ron pakitab ko piyat to, dahil doon na laom sin maktaba sin haram, hati niya yung kitab ini, Syarhul Uddati fil Umdah, hati niya, amuin, syarah sin Umdatul Fiqh, lilayan, dahil dihay nilililay marayaw. Kitabul Janaiz, parihalan sin amuin, tao mawapat biyayan. Parihalan sin tao amuin mawapat. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa idha tuyukkina mautuhu ughmidat aynahu wa shudda lahya. Hati niya mga kataw tayo manghuran, apabila matanto na in kamatay sinambok manusia na inhinangon mga kataw tayo manghuran, ghumidat ayna, hati niya amuin tambuluntan niyo amuin batasin tao mawapat biyayan, tambuluntan mga kataw tayo manghuran sa maun waktu in tao mawapat biyayan na maukab yato, ukab, ikabin ukab. Dahing ha riwayat in hadis, dahing kan Shaddad ibn Aus, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ida hadartum mautakum, apabila nakahadir kamu sin amuin mga tao so mawapat na paaghmidul basar, apabila sila nawapat na ang ukab in mata nila, na tambulo niya mga kataw tayo manghuran, paaghmidul basara, paano niya tambulo mga kataw tayo manghuran, fa innal basara yatba'ul ruha, sabon na dulong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, amuin pangatod niya pag urulod niya niya wa pampakain na mangbumuha na urulod niya mga kataw tayo manghuran. Sarta laung si musannif rahimahullahu ta'ala,
hatinya tu fi sahih qariban min lafzihi wa li annahu idza lam tughammad aina kunal tu apabila di yaitu tambulun impangatun atau imata sinta unawapat baqita maftuhatain. Nah, ika lumuhay yatu di yatu tambulun mo biyan mikit yatu in pangatun sinta unawapat in mata ukabaja biyan. Dahil nga sa yatu fayakbuhu manzaruhu fayukbahu manzaruhu umangi in amu intirakusan sintaw na wapat. Nabiyan na katakan mo rin ko artinya na doon ukab na ininangon sin kita amu nakahadir kung ano niya ito yan. Either amu mga kampung niya atau siyo-siyo na biyan. Tambulo niya ito yung mata niya bang ukab karena bang yato wala tanyo diambol na mikit yato sampai di tanah matambul na nung sin amuhin kitab rahimahullah ta'ala musannif rahimahullah ta'ala kumangi intiragusan niya dagusin daw na mawapat. Nabiyan mga katatay mamuran. Wa ju'ila ala batnihi mir'atun aw ghayruha kahadidatin bupa wa shudda lahya sarta wa shudda lahya bi'isabatin 'aridatin tajma'u lahyaihi summa yashudduha ila ra'si bang hati niya dan doon hayaw mag-ayupot kaw sintao na wawapat na ampa aun pumut niya na ininangon mo bang aun sarapat baguton mo ito bagutan mo din nga simod niya harap paun niya in amo inding alamod na impungot niya ito punot impungot niya mga maba biyan biya kanda tawa niya un masyaallah bagutan niya ito sampai harap paun niya li alla yaftah fa ada kala maukabin simod niya biyan amang di raisab mang biya tambulon mo biyan tambul na enough na ito mang di na sarang mo ito niya akaron mo in pungot bagutan mo sampai paunya hasupaya di maukab in simod niya on sa mga wapat naman sab magkuan na ini kata maglus na ini kata ni pamaranat makita mga wapat na yan si mga ring nga alamat yato in mga ulamay ni maukab na lao yan mabiyan siya mayroon na na control niyawa nasampay simod niya ito umuan na biyan gahala na kapatid nabiyat ito mga katotay manguran fayakbuhan manzaruhu o fayukbahu manzaruhu na damikyan kumangi raysa bintiragusan sintao nawapat apabila ditanyo ito tambulon inamuin simod niya sabsin yaw na nao kami pang na sarang dahil paano mga katotay manguran bukan sa malago sa ini parkala in pag-ingat sinamin mga ilmo biya ini pagpangadji biya ini sabang di ta kaingatan biyan ando makaulunging klasya ta pangita-ngitaan sintao biyan natin niya yaw na nao kabin kuang biyan in simud biyan atau in mata biyan dari nga sabiat to sahaya sin ilmo sab sin pagmatuyo ni makataw tay manguran nyari kamu kaya ingatan nyo pabila intao mawapat na natambulo ni mata iban sin in kuan ni tambulo ni simud ang sarapat biyan hatinya bagutan siya sampai pau bang di matambul biyan mangkalahyan biat to ika isa sawa supaya di siya ikabin ukabin simud kumangi intirakusan sin amuin simud atau sin tirakusan si manusia wa yadkhulu fihi ma'ul ghasal ikarwa sabab ada kala hawaktu pagligo atau nawapat sumud in tubig sin amuin piagliguan yatin halian na kadaw tay manguran sumud in tubig bagus قال المصنف رحمه الله تعالى وجعل على بطنه مرآة أو غيرها كحديدة hatinya mga katawtay manguran ibut in mas'ala hatinya ibutang butangan dan doon hatian niya biak nasin unin ibutang upama hatinya biak nasin samin atawa uno na
ya nasin basi. Uni maksud dan dito mga katawte manghuran di alla yantafikha batnuhu. Bukod dato pangaparkala sami magsamin uno baha atawa butangan basi. Say maksud ya butangan intian sintaw na wapat artinya on bugat-bugat supaya disurun hangin intian sin manusia. So apabila kaya pasaran intian si manusia biayan dan doon hayaon nataan tutod lumag surun manangin biyan na kumangi interakusan biyan artinya biya mga katmamboy biyan bakakan biyan nah ayat utangan niya to artinya di sa surun hangin niya to utang ano niya to utangan na amina babawt yan ini doon naka sa amin atawa uno-uno na atawa nung si Musannif rahimahullah ta'ala basi in maksud supaya dakala kasuran niya to hangin intian niya to di siya suran hangin kasi so bali nagimagpang niya to bugat sa amin niya to mo mag-absorb atawa biya bukon amo niya to magbugat niya to bisan basi biyan man jari da biyan man ang kabutang sa magkuha niya to magdeal ba to bugat supaya di siya surun hangin sa bangke papasaram biyan amuin kukuan na open pores naman ini kahalan sin barang sin manusia. Nah, biar tu makata tema bilang utang ko. Utangan yan tu biar. Especially artinya waktu nagliligo. Nah, biar ting kahalan. Tagak tubig siya ini utang na. Ayaw kang magkata tema orang. So, artinya kita ini artinya penghaji biar insyaallah subhanahu wa ta'ala. فإذا أخذ في غسله سترت عورته ثم يعصر بطنه. Artinya mga katawte manghuran apabila aun makawa فإذا أخذ في غسله ستر عورته بثوب yan na Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ring doon artinya liguun na intao na wapat na mga katawte manghuran na satara auratahu tampanan in amin aurat sin manusia na wapat tampanan in aurat sin manusia na wapat bisaubin sin amuin tamungun atawa uno-uno na yan tampanan ito thumma yu'saru batnuhu asran rafiqa maksudnya mga katatay manghuran hatinya puasyat to ampamu kuanin mo amuin dia nyaon artinya ano ba pitsiun mo biyan sa dahan-dahan mga katawday manghuran in pagpitsi sa diyan sin taon na wapat uni maksudnya liyukhrija ma fi jawfihi min fadlatin hatta la yakhruju ba'da al-ghusl supaya hatinya gumuwa in amuin uno-uno na malumi tinga pamaranan si manusia amuin sobra-sobra niya to sa dahan-dahan pagpitsimit mga katawtay manghuran gumawa ito rin dito in amuin labi-labihan lumi ito sa hingga di siya gumawa pagpuasin pagkuan sinamuin pagligo sabang di mo ito hinangon na ito pahalaw pag-uus mo ang ligo nagimuha na tara hindi ay ni mga katawtay manghuran atawa pagpuas na sin pagsapot payupsidul kufun bangya to pagpuas na sin pagsapot atawa pagpuas sin ligo wala mo kiwan to pitchi biyan intiyan natin may maksud pagwa unin lumi to amin labi-labihan na ada kala gumawa dahil pagpuas na sin pagligo atawa pagpuas sin pagsapot gimuha na biyan nagkangi na biyan na biyan mga katawtay manghuran in amin kahalan thumma yaluffu ala yadihi khirqatan fayunajjihi biha artinya pagubos yati mas'ala ini mahuli ampamu utangan amuin in 5 sintaw na wapat kakana utusun mo biyayan sin kakana atawa uno-uno na kung si mga ulama ang buong kitab ini kafazan atawa gloves atawa uno na naman ang kakana biyayan summa yunajjihi biha
amu manjari amuyat to in usalun ipagpahid sin amuin dan dito ha amuin aurat yun sin amuin nawapat amuin lima sin nawapat yun butan mo kakana amuyat in usalun mo biyan sabab laong sin mga ulama wala yahillu massu auratihi di mahalal amuin kamputan in aurat sin tao nawapat di manjari magadaw tayo mga kasi usalong natin lima niya to utangan mo pagkana supaya amo yato usalong ipagkam ipag-iksin lumiki mo aday nga amuin aurat niya sabdi mahalal amuin kamputan ta in amuin aurat sin tao nawawapat lianna ru'yataha tahrum bunal tuod misan in umatud sin amuin aurat sin manusia haram yan mga kataw tayo manguran famassuha aula na bangmukang putat labiyat to aula labiyat to di manjari mga kataw tayo manguran nabiyaya kalau kamu mainang na magliligo pag-uwi pa ula sa ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala atin niya ilmiya in maksudan niyo aun na sabda dito sa atin niya bang aun mga lasya tabian nawapat biyan at least aun na panghati ta dakala in mga imam yan imam mualla matawa imam mukali di ta kaingatan in amuin ununen hinang at mga taymang ato mga lasya tabiayan na sa usin ilmu atin niya masyaallah pagka inabot sintuan amir na kaingatan tabian kahala natin niya aun natin panghati tabiayan hindi ini atin menjari subay inahu summa yuwaddi'uhu summa yaghsil ra'sahu wa lihyatahu manjari mga kataw tayo manghuran ampas siya pagkuasyat to kuanan siya wuduan siya ailan siya mga kataw tayo manghuran intaw nawapat wudu'ahu lis-salah amuin wudu pag-ail samtungod sin sambayang tungod sin sambayang tungod sin sambayang na sabab daung sin syarah li anna al-hayya yatawadda idza arada al-ghusla unal tun intaw buhi apabila mabaya siya magsudsi dahil naman nagtinog unay maksud niya magwudu nasan siya magwudu na dahil sabi at intaw mawapat biat turay ni nangun niya pakadalikal mayyit damikyan intaw nawapat na biat turay ni nangun kanya mga kataw tayo mangurang wuduan siya thumma yaghsil ra'sahu wa lihyatahu mahuli pagkubos siya to dan doon hayaon ampas siya payguan na makataw tayo manguran makaunain uniya pagkubos iwan pungot niya bimain wasidrin awis sabun kita awis sabun sin tubig artinya mga rito katawalay iwan sabon na laong iwan sabon ang di pagpayukan niya diyan litudhiba anhu al-awsakh wal adran hasupaya maig din nga pamaranan niya in amu ilummi iwan najis ito yung maksud yan payuan siya yan tagnan hao pag-ubos papungot niya yes mga katatay ng Quran thumma shiqqahul ayman mahuli niya atin niya payguan na sabsiya paamuin dapit pa tuo thumma al aysar mahuli dapit palawa payguan na to siya tuwa na sa sintubig mga katotay mangurang baita si Nabi sallallahu alaihi wasallam ibda'na di mayaminiha tagnaan in amuin pagliho ataw na wapat ha tuuhan dengan dapit patuo summa yaghsilu kadalik marratan thaniyatan wa salisatan yumirru fi kulli mirratin yadahu mahuli mga katawtay manguran artinya payhuan siya makatu makarua makatu
amugin kalabayan niya to kata